Hello, sopi u le nao, u le paite ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni hin thusim khat ana sim kit u hitin. Tunia i thusim sim diu chu ahile, Khivui Neocha kiti thusim hi ina sim diu ahi. Thusim i pat masang uvin, ka channel a dinga hi first time nahi ahile, ka channel hi lungset tah in subscribe nahin bolpeh in lang, notification bell jong on in nahin koipeh in lang. Chuti hen lang hile video hung ki upload ho jouse aphat chana namu jing jeng thei ding ahi. Thusim i simna diuva, mihem hijeh in seikhel, bolkhel, seilhinglel tamtah hung um intin, hijongle hicheho jouse chu amasa i kihetthem diuvin kahin ti masan ahi. Tuhin thusim chu ana pan tau hite. Nikhat hi bol ding kahet lou jeh in kaloipa koma kholai leng in kaga chen ahile ama ana umpon. Anu koma chun, "He nu, kaloipa hoiya che ham?" katile, "Chomkhat ngah le chun hung tave taboi," atin. Ken jong kaloipa room sunga chun katouvin, ama nga toh komin minute 5 kaum tan ahung dih pon. Ken jong, "He nu, ahung gei tave," kati kit le anun jong aga kol in ahile kaloipa chun, "Kin khat kanei jin, nilhah lam le bou kahung kile ding ahi," ahin ti tan ahi. Ken jong bol ding bon um dih lou katin, kaloipa room sunga kaga vah lut kit in, alupna a chun kalum in, kakeng banga kangamdoh in, abang le kakitao lele in ahile, ka phone kahin kikhihsah tan, lupna le bang kikah chun akhilha tan. Ken jong ka phone chu kaga mai lele in ahile, lupna noiya chun lekhabu sa thim tah khat kamai kha in, kaga kaidoh a kavet le, lekhabu chu alui lheh jeng tan, juchan achi telna jong aum tan ahi. Ponsia katheh ngim in, page khat kaga potdoh a kavet le, Khivui Neocha tia kijih kamun. A handwriting chu phatah a kavet le kaloipa handwriting mong mong ahije. Ken jong ipi lom lom ham katin, kot kaga sungkam in, "He nu, kaloipa hung teng eihin sukhang in, ka imut ding ahi," katin. Lekhabu chu kasim tan ahile, hitin ana kijih in ahi. Hiche lekhabu sunga kijih min ho hi hung kikhel ding ahi. Keima kamin Mangboi ahin, kanu le kapa ngaitah toh kana chengkhom e. Kahung penna Manipur thinglhang gam ahin, kahung seiletna mun Zogam, kathinglhang kho neocha, loi le pai toh kilungtoh tah le chamdel a kalenna mun, lungdon genthei hephalou khoma hinkho kana manna mun, iti kamil ding ham? Insunga chapa changkhat kahin, kanu kapan eihom tho lheh jeng e. Kamitlhi lon ding jong eina phal lhon pon, gilkel thoh a kaum ding jong eiphal lhon pon, kaloi kagol nei kathangset ding jong aphal lhon pon. Kum 6 val bep kahi laijin, joulei bol a lou natong te kahi jeh uvin, kanu le kapa joulei konin ache ji lhonin, kanu le kapa ngaijin, sun nilhum lhum in kakap nilhum deh deh jin ahi. Nilhah le kaneh ding kolbu changma eihin pohpeh ji lhonin, katha anom ji lheh e. Nikhat kanu le kapa joulei kon ache kit lhon tan, kanu le kapa ngaijin kakap kit tan ahi. Sun le eidalhah ji lhon chu kalha ase ji lheh in, leitol a kachangseh a kaka ka jing laijin, keite bep chapang numei khat ahungin, marbur chang thum eipen, keini jong hitichun kakichem nilhum lhon tan ahi. Hitichun kaloinu chun niseh le eihung kicheppi jingin, ama aum jeh chun kanu le kapa ngaija kakana ho chu aum ji tapon ahi. Sun le kapi le kapun sunbu eipe ji lhonin, kaloinu toh kanekhom ji lhonin ahi. Phat ahung che dungjuiyin kum le lha ahung chalin, kei jong kakhouva school kahung kai pan tan, kaloinu toh chun nursery apat in kahung kibang toupeh lhonin, class sunga jong bench khat in katoukhom ji lhon e. Kaloinu hi anu le apan Lhingneo tin akou ji lhonin, ken jong hitichun kakou ji e. Nikhat kaloinu notebook amang tan. Keinin jong hol atan kahol lhonin ahinlah kamu jou deh lhon pon. Kahol hol lhon le mi khat in ana kichoi jin. Kaloinu in, "Eipe o, keija ahi," atile khatpa chu aengset jeh in abot tel tan ahi. Ken jong chapang kahi vang chun kalunghangin pencil a atungtun kasutpeh le akap tan. Ka miss nu un kei eijep tan ahile, Lhingneo jong ahung lhai kit in miss nu khut chu ahung sipeh kit le miss nu in kanini lhonin eivoh lo lhon tan ahi. Kho kahin hetthei a kipan Lhingneo toh hung seilen khom kahin, kagenthei nikho, kalhaset nikho lhon jongle thohkhom a hung khanglen peh kana hi lhon ahi. Phat in koima angah pon, mitphet kah louvin phat tampi ana che man tan ahi. Hitichun phat ahung chal jing toh kilhonin class 4 kahin sim pan tauve. Vangphatpin lekha hethei tah kana hi in, kei go hilouvin Lhingneo jong lekha them tah, lekha hethei tah mama, class sunga oja ho pachat pen ahung hi jing tan ahi. Oja ho pachat pen ahi jingin, ama ban tah in kei chu kana pang jin ahi. Hiche lai phat chun kanu hi kana dong jin, "Henu, kahung let teng sap ma kapan ding ahi. Kapa toh nangnin na natoh a neidalhah ji talou ding na henu," katin. Hitichun kanu in jong, "O, kanao tah hi len loi loi hen lang, sap hi loi loi le kati e," tin eipom jin, eichop chuh chuh jin ahi. Ken jong, "Hema, Lhingneo jong eiho in a chensah taute," kati ji le, "Sap nahi teng ibonchauva ichen khom diu ahi boi," ati jin, kei jong katha anom lheh jin ahi. Sunday nikhat kanu kisil a achen, pon bou akive in, kanu chu kavet le, angonga khivui neocha sanpeh peh khat aki-o in, ken jong, "Hema, khi chu ahoi tave, kon napeh ham?" kati le, ahung nui jin, "Boi, hiche hi bazar a jong kimu jou lou ahi je, ipu ipa khang uva, galngam le hangsai ja kona hiche khivui hi ihin chin u ahin, aman a mantam ahi je. Leiset chunga ingailut pen tilou chu koima kipe ji lou ahi. Hiche khivui hi napan kakichen masang hon a chu eina peh a, tugeiya hi kahin kichen jing jing ahi je," ati tan ahi. "Ahile Hema, kei neipe tango," kati le, "Boi, ajo le mansah in nate. Nang din ima ka in aumpon, katoh kabol jouse nang dia kabol ahi je. Khi jong nanga ahi je. Class 5 na pass a, napen nikho hung lhun teng kapeh ding nahi je," ati. Kanu khi chu phatseh in kathum thum jengin ahile, nikhat chu kanun jong, "Boi, koima ana pedoh hih tang ong," tin khi chu angonga konin ahin sut lhan, ei-opeh tan, katha anom lheh jengin, ken jong kanun thil manlu ahi tia asei chu kasumil ngaipon, kitup keichan kahin ching jing e. Kei hi kanu le kapa chule kapi le kapu tobou cheng kahiuvin, hijongle kapa neokhat kana neijin, ama hi Delhi a ajinu toh acheng ahi je. Kei jong class 8 kahin sim tan, hiche lai hin phulou helouvin kahinkho ahung kikhel tan, hinkho hi pahcha tobang ahi, jingdai tui tobang ahi kiti hi koiham adihpoi ti thei dinga, kalunga kana gel phah lou, kajan manga jong kana mat phah lou, phat le nikho chun eihin pha tan ahi. Leiset chunga hi Pathen thutep lou thil lhung aumpoi. Natna le lunggimna, boina ho, hinlah keima khang hina dol in akimaitopi dan kathem jou pon. Hitichun o, vangse keima hinkho hi, kangaitah kanu le kapa in eina dalha lhon tan ahi. Hiche thilsoh chungchang hin geldan kathem thei pon, doudan hahsa kasa mama jengin, kavetna jouse chu kinepna kanei tapon, kanu le kapan eimol limsan in, kaloinu Lhingneo in kakoma eitoupin, kakhut atuh in, amitlhi ava chutchut jengin, alungsunga lhamonna thu, thucheng tampi aseinom aneijin, chapang ahina jeh chun, seiding thucheng umlou, mitlhi chu thucheng kidonbutna ahitan ahi. Kapi le kapu jong tehse ahijeh in, an le tui hon bou abol thei sun lhon ahitan, kei la chapang kahi jeh in, kapi le kapu kasasah malah in, keima le keima kisasah ding jong boikhop nalai hinkho chu ana hi nalai in ahi. Gala um kapa neovin athu ahin jatan, genthei lengvaija kaum diu agel le, ama jong avo jang na hintin, ahapta khat jouvin kapa neo kakhouva ahung tan ahi. Monday ni hin kapa neovin kapi le kapu kom hin hitin aseijin, naloi nagol hon ho gakilhahdoh lhon tan, tuni sun lam le ikipatdoh diu ahitai, atipeh tan ahi. Kapi le kapun jong khosung dalhah deh gel lhon le, aneo hon a pat ahung seiletna mun hon, ahung penna mun hon dalhah deh gel lhon le, amitlhi akithih thih jing lhon tan, ham ham in asengol ngai hon ho vailhah din ache lhon tan ahi. Kei jong school che ding kisa kahitan, leitol a kadin a che ding kagot laijin kapa neovin, Mangboi, Mangboi, tin eihin kou tan. Hoi o hepa, ipi ham kati le, Boi, tuni school che da tan, tuni le khosung idalhah diu ahitan, naloi ho toh gakimuto in, sun kah in, eitin ahi. Kadinna a konin kamitlhi kasangkhol achop leu jeng tan, thusei ding kagot le kakam kathei louvin kaum tan. Kelkot maiya kadingin khosung in ho kaven, mol le lhang ho kavet le, kanu le kapa toh kalhatna mun ho dalhah ding chu kagel thei tapon. Hinla kei dei banga chonthei dinmun kahi talou chu kahen, katha abei leu jeng tan ahi. Kaloi ho dalhah ding kagel le, kaneo a pat gentheina, kipana kahin thoh khompi, Lhingneo kageldoh kit tan, ahah valin kahinkho chu. Hijongle chung Pathen laitan kahi, tin kagel mai tan ahi. Leitol a gate a kadin pet in kaloipan eihin mun. Ngo Mangboi, school a che ta hite ahin tin, kaloipa komin, Bai, tuni khosung kadalhah ding ahitan, hung thei tapong e katin, insunga kalut in, hakan kaga kap tan ahi. Kalung kaga gel le kanu le kapa ngaija kakap pet na, Lhingneo in marbur ahin choija, eihung peh chu kathah geldoh kit in, Lhingneo beh kavailhah man le katin, kahung kithouvin, Lhingneo te in lang kadel tan ahile, school a ana che man tan. School lang kadel kit le, second bell aging tan, lhase tah in kahung kile tan ahi. Alangkhat in, school kipat phat in roll call abol tauvin, kadam le, kei chu absent khalou kahin, hinlah hiche ni ka absent tah jeh chun, teacher pan jong kaloi ho chu ajeh adong tan, koima ahe aum tapon. Ajonan gate a kadin pet na kana seipeh pa chun, ojapu komin, Mangboi chu tuni che ding ahitai, apa neopa apuiya hung ahitai, tin ana sei tan ahile, Lhingneo jong akap jah jeng tan, ojapu koma, Sir, bai beh kabol nom e, avela kimuna aum kit ding, mihem in akisei thei tapoi, atile ahin sol tauvin ahi. Lhingneo jong kap puma ka in lang u ahin del chu, window a pat in kaga mu tan. Kei jong polanga kalhaidoh pai jengin, leitol a kakisuto hon tan. Ken jong, hitichun amin in, Lhingneo, tin kaga kouvin ahile, ahinlah imacha seilouvin, akal jong step khatcha hin chon be louvin, adingin, amitlhi amoh vat chut chut jeng tan ahi. Ken jong, kache phei jin kakoi chah jengin kamoh ka den tan ahi. Hichun, Lhingneo, avela ihinkho ikinungmu kit talou jongle, Pathen thilgon himai hen, leiset chung hin, eima deidei akichang jou pon. Ipi jeh ham itile, leiset ahi jeh himai jin tina. Leiset a avela ikimu kit talou jongle, vangam a ikimu ding kinem hite. Pathen in pha asah a, avela eini dia kimu kitna nikho ahung um khah ta ahile, Mangboi, keima hi neihin haimil hih in, kahin dalha jou poi. Leiset a mihem kahung penna kachunnu ngaitah in, anei agou lupen, ven, hiche khivui neocha hi kikoi jin lang, kichin jing tan. Nakipa nikho hihen lang, nalhaset nikho hijongle, Mangboi, keima hin kalungsungin kaumpi jinge ti eina hetpeh in o, tin khivui chu kapen, Lhingneo ngonga chun ka-opeh tan ahi. Ven, phat le nikho hung kihei jin tin, khonung le dama ikimu ni hin nei ta jongle hen, lim le mel ana kikhel tante, chondan khandan kikhel tan tin, hijongle keima vang kalunggel kikhel ponte, kahaina hu bei kahsen katin, khivui neocha chu Lhingneo ka-opeh tan ahi. Lhingneo in jong, He Mangboi, eini din avela kimu kitna ding phat ahung um ta jongle, kalim kamel mihem hinan kikhel tan tin, neihe tapon nate, ken jong nahin he tapong ting, kalungsungin vang, kahaina hu bei kah in, kahin haimil lou hel ding ahi, atin. Lhingneo in a handkerchief a bag a pat ahin ladoh in, Mangboi chu ape tan ahi. Amani dingin jong phat chu abei lhapai ahitan, hitichun kilhalel tah in ahung kilhadoh hon tan ahi. Mangboi te ache phat u ahung lhing tan, apa neovin ahin kouvin, car sunga lut tan, atin. Hichun Mangboi le Lhingneo jong kingai lheh hon jongle, phat in atoh tapon, Mangboi jong apa neovin asei bangin, car sunga alut in, api le apu toh apa neo toh akitol mang pai tauvin ahi. Lhingneo jong chu phulouva thilsoh ahi jeh chun alung angol lha jeng tan, ahai bing kutkut jengin ahi. Mangboi touna car chu akimu phah laisen anung adel in agal vetpeh jeng tan, akhonna in car jong alep mang tan ahi. La a kisa, phat in nang nanga lou ding, phat in koima ngah chom lou ding kiti bangin, phat le nikho koiman atuh tang thei pon, hitichun phat le nikho jong angai bangin achal jingin ahile, phat saupi ana chedoh man tan ahi. Hitichun Lhingneo jong ahung nungah tan ahile, lekha jong athemin amel jong aloi ho lah a din, ahoi pen ahung hi jing jeng tan ahi. Mi melhoi tah ahi jeh chun, gollhang anung ama a akikhap lha jengin ahi. Hijeng ta jongle, kum 10 val athu le ala jong hetalou, alim amel jong hetalou, mi khat jeh in kilungsetpi jong neidoh mo kheh in aumlo tan ahi. Alunggel in agel jin, Mangboi hin eihe nalai de o, alungsungin eihe jongle, kikimuto jongle la eihe tapon tin, ati jin alungkham lheh jin ahi. Hijongle akinepna anei sunsun chu, ithi kah in khatvei beh kimu le ti hi ahi. Abang kom le alunghang jin, kum 10 val ta a, eihetna le khatvei cha hijongle, eihung vil thei ahi, atina kom jong aum jin ahi. Alungtup pen chu ahile class 12 chai a, Delhi a nurse training bol a che ding, Mangboi hol toh kop ding ti chu agel lhatan ahi. Agel bangbang in ahin sim chai jin, Delhi a training bol din ahung kipatdoh tan ahi. Hiti chun Lhingneo in asun ajan in Mangboi hol toh akop in, ahinla amu jou deh pon, hiti chun kum khat aum tan, amu jou deh tapon ahi. Alangkhat a Mangboi jong apaneo in phatecha hoitah in ahin khoukhah peh in service jong akimu tan ahi. Hijongle aneo a ahin dalhahna mun, khosung vengsung gam le go ho agel jin, alunghelpi lheh ji e. Lhingneo jong asumil khapon ahi. Nikhat Mangboi in apaneo jah a aseitan, Hepa, kadam le kum kit le ji nei ding kati ahitai, atin ahile, apaneo in jong, Lhingneo nati ti nu chu hiphot jeng lou ding ham, atin ahile, Henge, atin, hiti chun anui cheh tauvin ahi. Alangkhat a Lhingneo in jong agel le alungnom tapon, ajeh chu kum 10 val seh tuni geija kimu lou hi, idam sungin vang kimu taponte tin alunglhadel jeng tan ahi. Ipi hile inlang kile mai kit tante tin akigel lha tan ahi. Thil jouse akisuhtup in aloi numei khat komin achen, Golnu, jingle inlang kache ding ahitan. Hijeh chun kilhahna in tuni in shopping mall a gavah hite, atin ahile, aloinu jong anomin hoitah in akisem lhonin lhahna dingin agavah lhon tan ahi. Alangkhat a Mangboi jong hiche ni mama chun mall a vah dingin akigongin ahung e. Vangphat umtah in mall a ahung kisuto tauvin, ahinlah vangset umtah in akiheto tapouvin ahi. Mangboi in Lhingneo chu aven, hoi asa lheh jengin, hinlah Lhingneo ahi lam ana het talou jeh in ahou tapon ahi. Lhingneo le aloinu jong choh ding jouse achoh chai lhon phat in, mall a pat in hung potdoh lhon tan ahile, cab khat hi speed a ahung lhai in, cab driver pan brake kaman e, side kape e atina lam in, Lhingneo chu aphukha tan, apet pet in Lhingneo chu kho ahe tapon. Hichun mipi hon ahin dellut pai jun, aum dim tauve. Police hon jong apet pet in ahin dellut pai jeng un ahi. Hiche pettah hin Mangboi jong mall sunga pat ahung potdoh toh akitoh chet in, mipi khun ipi aum u hintem atin, dahjap a ahung vet le amu tan. O, hoi kasah nu chu ahi je. As, akiha suhkhah tuh e, apum in thisan adim jengin, lungset aum tave, atin, agah nailut le, numeinu ngong a khivui neocha sanpihpih aki-o chu ahin mudoh tan, adip ahung lhapan tan ahi. Anai phei jin, khi chu phatah a agah vet le, aneo laija Lhingneo het jing nadia ana peh chu ana hitai. Mangboi in jong Lhingneo ahi ahin hedoh tan, apeng jah jengin, gari sunga ahengdoh in, apet pet in hospital a alhut tauvin ahi. Mangboi jong toumo dingmon aumin, a-ulchim akai jengin, alunggim toh, alungdon toh, amoh boi jengin ahi. Akhon khonna in Lhingneo lupna koma chun achen, Lhingneo khut chu atuh in akap tan ahi. Lhingneo, genthei in nathohna cheng, tu geijin kahaimil poi. Ihinkho kiledohna dinga, kum 10 val lutna kimuto louva ium ahi. Kum 10 jouva ipi dinga hitia hi, kana a ikilamto hitam. Lhingneo, kakipah e. Tuni chana hiche khivui neocha neihin chinpeh jing jeh in, atin akinuhnuh le, Lhingneo in kho ahin hetan, akhut ahung chan in, Mangboi chu ahin ven. He Mangboi, kana sei jing, kana gel jing, kahaina hu bei masang in, khatvei namel mu kanom e, kana tin, tunin kahin mutan. Nasei bangin hiche khivui neocha aum laise, neihin sumil hih in ati. He Mangboi, neingaidam in, keima hin nahin umpi jou ponge, atile, ahaihu alhasam cheh cheh jeng tan, Lhingneo in mit hahlel sasan ahin ven. He Mangboi, ven, keima ana che masa tange, tin, akhut ahin domin, Mangboi benga amitlhi chu thihpeh ding agon, ahinlah, hiche jong chu abol jou tapon ahi. He Mangboi, kaneova kipat, kahin lungmonpi nahi jeh in, na anglum laija kahaina hu bei ding hi, kalungtup khat chu ahi, tin, kolin angoijin, hahdoh jou talouvin, ahaitan paitan ahi. Mangboi in jong Lhingneo khut toh abeng asimbeh in, Oka ngaitah in, Lhingneo, tunin avelin neidalhah kit ahitai ong. Ineova ihung seiletna mun, ipenna gama avela kile kit ding lunghel puldou cheng mila, chun le jo ngai cheng, puldou mitlhi hula, avela lenkhop kit ding kana galdot jing chu, tunin avelin athonin akile kit tai. Iba kalo ding ham. Hah lheh jongle kachan dia thilgon kisan kit mai tange atin. Leiset chung hi Mangboi keima dingin nopna gam vang ahipoi. Kanu le kapan eidalha tan, tun kakineppi pen le kangaisang pen in neidalha tai. kahinkho hi chungleng vacha gina ding buh neilou bangin aleng le in, vanthamh jola meibol kitol bang, o kahinkho, lhunna ding neilouvin lunggel ngahna ding vaimon kaum e. Twikhanglen lailunga twipi kinong chunga kong atol bei tabang kahinkho hi lungngapna ding beijin kaum e, tin amitlhi akitheh hulin ahi. Hichun Mangboi in anu le apa angailut tah chule Lhingneo a dingin amaho hetjingna din lhansong asempeh in, Mangboi din ahinkho hi puldounan bou atamjo amang jing e, tia kisun chu kasimdoh tan, kagel le kapun alheh jing e. Notebook lui bitbet chu table chunga kakoi jin ahile, kaloipa ahung lhung tan. Ken jong, Bai, hoiya che nahim, hitihchan nakingah a, nang nganan hiche lekhabu hi kana simchai hile, katile, kaloipan, Are, hoija namaidoh ham, kahol hol jing hichu o, kakoina kahet talou ahije, kaloipa hinkho thusim ahin, eina jihsah ahi, ahin tin ahi. Naloipa chu tua hi hoiya um ham, katile, kaloipa jong athipbeh jengin, Bai, seitango, kati teitei le, tuni chu kaloipa thi ni kum 5 lhin nikho ahin, alhana kagache ahi, ahin ti e. Ken jong seibe ding kahetapon, thipbeh chan inlam kahung kile tan ahi. Thusim chu hichan hin akichai tan ahi. Sopi u le naote ho, thusim ngeisah uva le share jong nabol u hitin, neikithopi nauvin, nei support jing nauvin, subscribe nahin bolpeh un lang, tuchan a nahin support jal un, nachung cheh uva kipa thu kahin phong e, nabonchauvin umnom un lang, mangpha.